Dati pang mati, ano makugit ti ubing, mangrugidan nga agbarito, ket itangal daw, talupulo ket inemti dimmalan ti circumcision. Disnudo ngin pakamutag taw entiwaluan ni Rich Earn iti inana, akayat nanti agpakugit. Idinto inalukoy met ti ina ni Mark Kyrie Isuna, manipod kabulwan ang makipagpaset, ito operasyon kugit 2026 ti LGU Bangged. Agpada dagiti dua ang nakaisem ngem manerbiyos, ken agpada da asaandan akayat ti makantyawan rason ti kaadada itangal daw. Tapno di daktoy uyaw nga baklan. Bakla. Apaya sa mga Ay, supot. Supot. Makakagbutan pa ko gitata. Nya mariri lang. Kabkaba. Apaya. Masakit. Apaya ka. Nasakit gawin naman. Apay kaya mo matigpakogit. Gimbaga ni mamang mo pakogit ka pa kayat mo. Tadong makkalnak man. Dahito iti kick-off when norugiti Operasyon Kugit 2026, ang programa ti LGU Bangged, babaen ti Rural Health Unit iti Ili. Dito man nanti may isang programa nga idanon kada kayo, iti LGU Bangged, para kadagiti ubing, tapno mas lalo pa nga masaluadan ti salunada ken kinadalos. Kas may isang tao. Ken dito ilungalong tayo, babaen iti Rural Health Unit tayo. Ken babaen melayang ti panarabay ti opisina na po Congressman JB ken ni Congresswoman Ching Bernos. Team Progreso Abra. Imunan anak ko na ti Municipal Health Officer ti Bangged at ikinadalos ken maliklikan iti infeksyon ti kangrunan ang maipaay ti panagkugit ti maysa nga ubing. Kalaksidan alibre adda maipaay nga agas kadagiti ubing para ti alalisto a panagimbag ti sugat da. Banag aginundawayan ti ina ni Rich Earn a may summit line a midwife ti RHU Bangged. Kaya tutuin mo kasi adalibre nga ruden kaysa mapanapalang ti klinik ag baybayad pa ilaeng. Kun adda na mo ti RHU so nga may chance nga kon. Very kwamot na overwhelmed nakmod na ang ko problema nga pilito nun na siya. Kakaasi dagamin nga sursuronon mo't agpaiso. Jay ayan mi. Gam ko na kanya na binilin ko idin nga kaslang talaga nga maiso ti may isa nga kwa ti lalaki ti panakakugit. Mairugin tumeten intun Lunes ti panangdanon ti RHU Bangged kadagiti na ito ding a barangay para ti operasyon kugit. Maipalagip met kadagiti umili ang nakalukat ti RHU Bangged Lunes agingga Biyernes, oras iti alauna agingga alas 5 ti malem para kadagiti interesado nga agpakugit. Jessica Boreta, Balitang Solid North.